Boued dre laezh abalamour da va stomok. Oh ! Emichañs, emichañs e lavaro ya. Oh ! Selaou, e klevan anezho o tont. Sell 'ta, te eo Laouig? Ya. Doc'h va zad en doa lavaret din oa deuet ar marc'hadour da brenañ traoù. Ma, hiziv brav an amzer, hein? Ya. N'eo ket evel d'ar lec'h. Oh. Oh. Nag a c'hlav zo bet. Ya. Ha chomet tout al labour d'ober? Ya. Ah, trist eo. Ah, ez zo bet hor saout. Ya, voilà. Ma, eh, eh, gant da verc'h-bihan e chomi, Laouig? Rin ket, Katell, rak n'on ket kustum da zebriñ etre merenn ha koan. Ah. Nann. Ah. Oh, met sell 'ta, pegen kaer eo da zilhad! Oh, tro 'ta da ziskouez din. Oh, eh, d'ar bal emaout e vont? Ah, n'on ket, Katell, n'on ket. Rak me 'rafe vat e selaoufes ac'hanon. Rak un dra un dra a-bouez am eus da skuilh, skuilh ya, pe da ziskuilh ma kerez, da lavaret eo da zisklêriañ dit. Ha marteze labour da lakaat ac'hanon da sevel da vouezh. Mat, kendalc'h 'ta neuze. Ya, gouzout a rez, Katell, an div familh en em anavez mat abaoe pell zo 'vat hein. Ya, va zad-kozh hag da dad-kozh, ya, hag an daou dad-kozh, ya. Ah, met daou gamarad bras oa neuze hein. Ya, hag ouzhpenn-se, va Katell, An amezeien koulz lavaret peogwir e lost ar c'hoad em eus park aon ya, parkad Lambil zo 'barzh bremañ, ni zo stag deus park Kornig ivez ya, ya. Petra 'peus lavaret? Ya, e lost ar c'hoad em eus parkad Lann ya, ya. Dima eo an tamm douar-se. Ah, n'eo ket, Katell, ha n'eo ket. Oh, ah ya, gouzout a ran avat ez eus bet aferioù diwar-benn hennezh an tamm douar-se. Rak va zad-kozh, oh, hag e oa pinvidik-mor avat, oh, en doa bet losket da dad-kozh ivez Ah, va Doue, va Doue benniget edo paour bras Da gas e zaou di da beuriñ. Setu perak abaoe oc'h deuet da grediñ edo park-se deoc'h, nemet bremañ hein. N'eo ket mod-se 'mañ an traoù. Va zad-kozh neuze en doa laosket da hini da gas e zaou di. Setu ar wirionez. Oh, Paperioù o deus er gêr Katell, ha ti an aoter avat a ziskouez dit eo din-me par gost ar c'hoad, hein? Paperioù faos. Goût a ran n'eo nemet un tamm dister an tamm douar-se. Met me ne andurin ket e vefe lavaret eo dit. Selaou va zad-kozh, Katell. Ar gant da dad-kozh hein. Oh! Tachenn los ar c'hoad a zo din. Ma, Katell, sellout. Me avat n'eo ket stag va c'halon eus hennezh an tamm douar, se 'vat. Ha ma plij kement-se ar park-se dit, hein, on prest da reiñ anezhañ dit diouzhtu. Ah, petra? Ha reiñ din ar pezh a zo din dija? Oh. Eh, me gave din oas un amezeg mat. Warlene em boa prestet dit binviachoù. Ha bremañ e teuez d'ober goap ouzhin? Oh, selaou eo ma itron, me 'vat a-entent eo din pa gosta c'hoazh hennezh a vezo atav hag ar c'hamen. Dimp eo, hag evit diskouez dit eo dimp ez an da gas tud da drouc'hañ lann e-barzh. Hag hiziv 'vo graet, ha n'eo ket warc'hoazh. Sal, emañ Olier o paseal. Olier, deus amañ 'ta Olier. Ah, ezhomm am eus, ezhomm am eus da gaozeal ganez. Soñj 'ta, soñj 'ta Olier, emañ an amprevan-mañ ne faot ket dezhañ 'vije trouc'het al lann e-pad lost ar c'hoad. Traoñ, graet em eus ar labour-se dija, ha meur a wech. D'am soñj, Katell, e vije gwelloc'h deoc'h en em glevout ha stagañ park-lost ar c'hoad diouzh park Kornig. Ma, ma 'mañ an traoù mod-se, me zo vont da lakaat anezhañ e gwerzh. E gwerzh? Ya pas ganin. Ya. Oh, ha pa deuio tud da brenañ anezhañ, hein? Petra 'rit-te? Ha forzh piv a vo graet balennet un tamm douar avat. Hein? Me 'va da zisparo va zas hag isor eo dezho, ya. Eh, oh, Laouig! Met ne laki ket ar chas da vont warnomp memestra, Laouig, daou gamarad bras evel ma'z omp. Laouig, paouez da youal em zi, ha er gêr e c'helli ober ma kerez. Oh, pa veze gant ar c'halon o c'hlumpal ma diskoazioù molinellat. Sal, me 'zo bet lâret traoù all din c'hoazh. Na, ha petra 'lavarfes din? Goulenn anezhi da fortuniañ 'ta, hag e mod-se e vije kompezet ar stal. Ah, ah, eus rezon, ya, kaozeal mat a rez, ya, kaozeal mat a rez, ya. Ya. N'eo ket brav? Tag ur stor zo din. Ma, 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 emañ-se an traoù ganeoc'h. Eh ben ez an, ez an kuit hag e teuin en-dro pa 'z eo gwelloc'h, adieu. Hag a rit ar sent da labourat, hein. Ya. Ah, va zad. Eh, Lavar din 'ta, da biv e tachenn lost ar c'hoad? Dezhañ pe din-me? Traoñ din-me o klev. Ket, Stefan. Din-me eo. Hag abaoe peur? Abaoe atav, Stefan. Ya, hennezh a vezo d'am zad en em raok. Da va zad-kozh 'raok d'am zad en em raok. Da va zad-kuñv 'raok d'am zad-kozh 'raok d'am zad en em raok. Hag ouzhpenn a-raok da va zad-bihan 'raok da va zad-kuñv 'raok d'am zad-kozh 'raok d'am zad en em raok. Ha setu aze. Eh, met a dit zo din-me, a ziskouez dit zo din, me zo lakaet er gwerz. E gwerz? Me a pak zo din Pak zo dit Deus afer amañ adarre. Met n'on ket kustum da glevet respontoù morse gant he fried mezv nozvezh. Oh, Stefan. Gwelet e vo, Stefan. Met barnerien a zo atav war e Kemper, hein? Ah ya, ah ya, ha te ivez. Gwashoc'h out glas zo bet da dud, a zo bet pad o buhez ur prosezioù da ral. Oh, Stefan, selloù. Dibenn an degouezh e oa dismegañsiñ tud eus va familh. Eh, ma familh dibenn, eus ket a dud o foultriñ o stal en aer. Fall, e-giz da donton Saig ivez, hag e zo lesanvet gant an holl. Tout dud a oar amañ war ar sal, tout dud a oar petra e ret outañ mont da lâret fall. Saig un toull e ret outañ, Selloù, selloù, selloù. Ha da dud-te, pet anezho zo echu, zo aet da echu ur vuhez out Tier-ez-on d'an Montroulez? Ha da vamm-te, ha da vamm-te, o roiñ peoc'h din. Emañ va c'halon o c'haloupat gant diskorioù o dinellat. Oh, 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 va c'halon, va c'halon, va zaou bremañ, va zaou ma c'han e-maez eus an ti-mañ. Oh, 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 oh. Allez, Oh, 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 oh. Eh, selloù, rabanet an amañ ken an ti-mañ, hein? Met pe zibil, Ma jour ez eus amañ zo war e c'houlenn. E goulenn, peseurt Ya, goulenn? just Peseurt goulenn? Ur c'hoant dimeziñ ganez. Hein? Dimeziñ ganin? Ya. Met eh, galvan en-dro 'ta. Galv ganin, goude, peus lavaret dec'h. Eh, mais Te eo 'peus lavaret dezhañ? Me da me lâr deoc'h, spontus eo ho bugale da zimeziñ. Oh, va zad, met ket hag anezhañ. Mat, Laouig ! Eh, Laouig, deus en-dro da neuze ! Emañ kaset kuit. Perak va zad n'eus ket lavaret din d'ober 'ta oa deuet amañ ? Ne vije ket lavaret traoù dezhañ ? Ha bremañ ez kroget c'hoant dimeziñ gantañ ? Fortun vat zo gantañ. Nemet yec'hed dister. Atav poan un tu bennak. Atav e klemm giz ur vaouez kozh. Ah, met ma karje labourat muioc'h gant e gorf en dije nebeutoc'h a amzer da glemm. Oh, met pakañ a raio. Marteze en deus c'hoant, ya, tostaat a ra d'he zaouigal c'hoazh. Marteze en deus c'hoant da vezañ moumounet gant ur vaouez. Ar vaouez d'ober boued mat dezhañ. Boued dre laezh a-boan d'e stomok. Oh, met hep pa vin-me mestrez e toull ar gurun, n'eo ket ur seurt boued-se 'vo war an daol. Boued druz ne lâran ket, met kig ha farz, kig sall, choukoù, stripoù. Oh, laouen Pouzellog, me a reiso e imor dezhañ. Kaout a ra e teuio en-dro. Ma eo da zous en-dro, ya, kaer anezhañ. Chom ganeomp avat. Chom ganeomp. Ya, chom ganeomp. Goude ma peus lâret dec'h. Ah, met te eo peus kaozeet. Ha me da renkañ, ma lâret dec'h. Spontus eo pedevezh zimeziñ. Chom, chom ganeomp. Peoc'h, ma eo, ma eo. Setu me ma-unan. Ah, Laouig ! Deus tre, Laouig ! Mont a ra mat ? Ya, met pedaliñ 'meus pedaliñ, pedaliñ 'meus oh, a-benn d'an avel, oh, bremañ eo berr an nor, ya. Ya, ya. Oh, losket war an Na, ententet eo par glost ar gwad a zo dit. Ententet eo, ya, ya, mat eo. Oh, met pa glost ar c'hoad Katell a zo nebeut a dra e-kichen ma c'halon. Oh, Penaos, penaos lakaat anezhañ d'ober e c'houlenn ? Ma deuet amañ buan da gêr. Laouig, soñj az peus mont da Gonkour Landi gant da gezeg ? Ya, rak soñj emañ bezañ bet aet gant familh da Gonkour Landi, ya. Me 'kompren n'eus ket bet chañs gant honnezh. Honnezh a zo deuet gorioù dezhi e seul e botez hag a zo bet kamm hag a zo chomet hag a zo kamm atav setu ne c'hellan ket mont da Gonkour Landi ganti. Ah, trist eo, hein ? Trist, trist eo sur. Ha dipitus eo. Oh, goût a ouzon avat. Ne welez ket kalz a dra war ar prezeg hag a-vec'h ma welez ar c'hemm a zo avat etre ar gazeg hag ar marc'h-kozh. Memes tra kat e lavar din e pelec'h 'peus gwelet ar gazeg ken kaer eget Fanny. Oh. Me ne ouzon ket ar gemm etre ar gazeg hag ar marc'h. Arabat eo soñjal ne anavezan netra nemet al laezh hag an amann. Ha pa gomzez deus Fanny, n'eus ket ezhomm da vont gwall bell da gaout unan kaeroc'h, unan astroc'h eviti. Oh ! Nann, emichañs amañ ar gazeg yell. Gazeg yell a zu, hein ? Oh, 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 n'eo ket graet evit Fanny. Oh, Fanny zo a gazeg zo graet gant garantez en he fenn er gourregiz ma oa aet. Memproù dindanni ha plom warno. Ar Rused a vez o tiskenn betek.